Saya udah bangun bentar ya. Udah mau mulai deh. Hah? Udah mau mulai. Hah? Udah mau mulai? Oh. Horas madihita saluhutna adorangso tabuhai parmingguota di bagasan manugoton jolo di jahau kami majolo protokol kesehatan na berlaku di Garijata. Protokol kesehatan ibadah. 1. Jemaat harus dalam keadaan sehat, menyiapkan masker dari rumah, sudah mendaftar. 2. Masuk dalam antrian untuk cek nama di bagian pendaftaran, cuci tangan, ukur suhu badan, dan mengisi bangku kosong yang terdepan, duduk pada bagian yang tidak bertanda silang. 3. Selama ibadah tetap memakai masker, tidak boleh dilepas. 4. Tidak berpindah duduk, menjaga ketertiban, dan tidak melakukan komunikasi menggunakan HP. 5. Selesai ibadah, agar tetap duduk di tempat hingga dipersilahkan keluar sesuai urutan oleh pelayan Haretaun, dan agar langsung meninggalkan area gereja, langsung pulang. 6. Setiap peserta ibadah agar mentaati semua prosedur protokoler kesehatan yang sudah ditetapkan.
7. Jemaat yang akan ke toilet agar keluar mengikuti jalur yang sudah ditetapkan dan antri di luar toilet apabila sedang terisi. Apabila akan masuk kembali ke gedung gereja untuk melanjutkan ibadah, tetap mengikuti jalur yang sudah ditentukan dengan tetap menjaga ketertiban keheningan ibadah. Tema di Mingguta Sadarion harajaon na hotdo di saleleng ni lelengna. Marede bahita sian bukede nomor 30 ayat sada dohot ayat 3. Mahita jongjong. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Maralupolop mahojala marlas ni roha ale borusion, ay idama na Roma au maringanan di tonga-tongamu,
Ninna Jehovah, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami. Naman dok mauliate dok kami tuho sian nasa rohanami. Ala disiruho anakmu Tuhan Yesus Kristus. Napaluahon hami sia dosa dohot hamatean. Hupangido hami. Say patiur jala rajai marohanami. Marhite-hite tod diperbadiai. Asa unang hu rohanami midah hamet meton nai urupi hami asal mutada hami ibana raja naung roi si sobaon ni sadok jolma na dilihat portibion. Amen. Udul mahamu. Mari demahita sian buka di nomor 500 sia pulusada ayat 2. Tangi hok kamu ma patik ni debata imasian poda bidutolu ayat 5. Marhaposan tu Jehovah maho sian nasa roham. Jala unang marpakku sadean ho tu pikiranmu sadiri. Atong rak mangidogogo mahita tu debata lahu mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, sai perbagui mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Mari demahita sian buka di nomor 100 ono pulusia ayat sada dohot ayat 2. Sai ko
Tatopoti madosatta tujulo ni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoro hamida hamatean ni perdosa. Mulak manian parjahati tumadik kondalanna. Asa mangulu ibana ido dipangido roham. Alanii ubahin dipangido hami. Saya sudah tima toru-torum asa unang mangonai betu hami. Saya sesa sude dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asin ni roham. Saya pargugoi mahami. Asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangi hok kamu ma baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosapta. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi ho ahu marhite sian akka dosap. Jalan nunga dilojai ho ahu marhite sian akka hajahatonmu. Ahu tutu. Ahu sadiri manelesei akka pangalosim alani hadir yokku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maridehita sian buka den nomor 450 ayat 3. Epistel dihita di bagasan mingguan imana tarsurat sian buku Rom bidu 16 mamuka sian ayat 25 sahatu ayat 27. Tajahama marulak soring. Alai hasangapon ma di debata natuk margogoihon hamu. Hobar tu barita nauli na hubarita hon dohot jamita ni Yesus Kristus. Ima hasimoon naong di paulok dung jolo ditabunihon sian narobi. Ima dipapatar nuaing marhite sian surat niaka panurirang mangihuton tonan di debata namanoktongi.
jala di pabotohon tu saluhut bangso asa diului be porsea. Di ibana parbisuk mamujungi, ima hasangapon marhite-hite Kristus rodi saleleng lelengna, ido sahatna, martua do na tumangihon hatani debata jalan no peopsa. Amin. Amin. Puji-pujian sian five servant melalui virtual. Onma ombasna Minggu Advent di tonga-tonga ni hurian di madina managam hita di haroro ni si paluai ale anak ni Jok Roma topot ma tonga-tonga amin bo. Ay masih horohaki di haroro ni Tuhanku songodan hidup nai Salvador manolo polo Uria managamo Maranatha o Tuhan Amin sai baru. Mari demahita sian buka di nomor 440 ayat sada dohot ayat 2.
mahita jangjong. Nasahat maende katujolona namet met manang akanambalga dipuji man warnada. Tahatidak pemaha porsiatai songon nahina tidakon ni dongata sah porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan nato mapalangit dohot tano au porsia di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagagabian sianton di perbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mati tarpajal do ibana di hao pinarsilang na tuat tubano turudung di tanom na mulak mangulo di ari patuluhon na manaik tu surgo lauhun tu siaman ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibayaman pay mamulak sogot tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia dito di perbadia jala dong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di hajasan ni dosa dohot di hatain na madok mulak mangulu sogot daging ni halak na mate dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Tapi gema titing di bagasan mingguan. Tikting di Huriata Minggu tanggal 20 Desember 2020. Naparjolo. Ruas Minggu Advent Paupaton. Sadarion Ima Minggu Advent Paupaton dohot tema Harejawan dahot ro di saliling nileling na. Napaduahon ruas namoding. Na di hari Jumat tanggal 10 Desember 2020 nasalpu nunga mangrujungolu inang minceria si hombing boru si tompul umur 54 tahun. Alamat Jalan Jaksa 2 nomor 2 Jakarta Selatan sektor Godung Sadarion tuudean di TPU Tanah Kusir tatangyak konma asatu mibu tarapul rohani keluarga nati ninggal honna napatuluhon tona sinode godang HKBP puji Tuhan nunga denggan di patupa sinode godang na di patupa di seminarium Sipoholon Tarutung Tapanuli Utara sianari Rabu sahat hari Minggu tanggal sia sahat tu tanggal 10 Desember 2020 di sinode godangon di patupa do pamiliton ni uluan ni HKBP periode 2020 sahat tu 2024 ima eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST, Kepala Departemen Koinonia Pendeta Dr. Deonal Sinaga, Kepala Departemen Marturia Pendeta Kardi Simanjuntak Master Ministry, Kepala Departemen Diakonia Pendeta Deborah Purada Sinaga MTH dohot 32 halak preses HKBP alani sude mahita manangyak kondohot mangurupi pakobasion di tonga-tonga di hurian nai tona sinode boima tajaha di warta cetak paupaton
Rapot Huria 2020. Sadarion Minggu tanggal 20 Desember 2020 pukul 10.00 WIB di Patupa Huriata do Rapot Huria. Utusan sian ruas tolu halak. Sude situa dohot ketua-ketua seksi. Maringanan di Serbaguna A. Palimahon Natal Ama. Sadarion Minggu tanggal 20 Desember 2020 pukul 10.00 WIB di Patupa Huriata do Natal seksi Ama HKBP Kebayoran Baru marhite tetap muka dohot live streaming. Ponopon Pesta Natal Marulaon Nabadia dohot pasat pelean tujolo ni langgatan. Lau makalason pesta Natal di HKBP Kebayoran Baru pinabotohon ma tu sude parhalado dot sude ruas asa mandohoti pesta Natal imba sada di hari Selasa dohot hari Rabu tanggal 22 dot 23 Desember 2020 Desember 2020 imba Natal keluarga tapatupa di Bagas Tabe. Pelean nong tarkupul boy ma tapasahat tu gereja manang ta transfer tu rekening di gereja ta. Acara kebaktian boy ma ta buat di satpam di Huriata. Ganub ma fotokopi satiri. 2. Di hari Kamis 24 Desember 2020 Patupawan di Huriata do parpunguan parningotan hari hatu tumbuh di Tuhata Yesus ima pukul 10.04 WIB dohot pukul 10.30 WIB di Hatta Indonesia jala pukul 10.06 WIB Marhata Batak dung sidung jamita pasat pelean tu jolo do hita bayan tu pakta tu STT marang sikola padeta HKBP alai tapatu pamai di hundula tabe los diuduti nama ulau nabadia hinohorhoni pandemi COVID-19 sion torop ni naboy mandohoti parpunguan di ganuk pestata manang onsite di gereja ima onopulu halak tolu di hari Jumat tanggal 25 Desember 2020 ima pesta parjolo parningotan di hatu tumbuh di Tuhata Yesus di hari patupaot tado parpunguan songon nasomal ima bahasa Batak pagi pukul 8 WIB dohot bahasa Indonesia pagi pukul 10 sada WIB Jalado sidung jamita pasat pelean tu jolo ni langgatan dohita paen tu pakta tu pakobasion ni diakonia sosial HKBP manang caritas emergency jala taput tu pamai di hudulat tabe laos diuduti tu marulawan nabadia hinorhoni pandemi COVID-19 sion torop ni naboy mandohoti parpunguan di ganuk pestata onsite di gereja ima onopulu halak napaupaton di hari Sabtu 26 Desember 2020 pukul 10.06 WIB ima pesta paduahon parningotan di hatu tumbuh di Tuhata Yesus patupaon di Huriata do pesta Natal paduahon Natal HKBP Kebayoran Baru bermasyhur. Dung sidung jamita pasat pelean tu jolo dohita ima tu pakta tu ulaon radio Bona Pasogit. Teruas naso sanga manang naso terdaftar di pendaftaran dengan mahita mangihutan ulaoni di tongani Bagas Tabe. Pawaluhan ulaon nabadia. Sada ulau nabadia perayaan Natal malam Natal dohot perjamuan kudus Kamis 24 Desember 2020 pukul 10.06 WIB dohot pukul 10.30 WIB
Natal umum dohot perjamuan kudus Jumat 25 Desember 2020 pukul 8 WIB bahasa Batak, pukul 10 sada WIB bahasa Indonesia, pukul 10.04 WIB bahasa Indonesia, pukul 10.07 WIB bahasa Batak, dohot pukul 10 sia WIB bahasa Batak. Natal Paduahon Sabtu tanggal 26 Desember 2020 pukul 10.06 WIB Jala di Patupado Marulaon Nabadia ima pukul 8 WIB bahasa Batak, pukul 10 sada WIB bahasa Indonesia, dohot pukul 10.04 WIB bahasa Batak. Abang inang nong masihol mandohoti ulaon nabadiai boy mendaftarkan form Google naneng tapasahat meningot kondisi pandemi COVID-19 siaon sahalinai na boy mandohoti holan 10 halak tuamang dohot inang nanay masihol marulaw na badia di luar jadwal Natal boy menghubungi situasi sektor na masing-masing. Pawaluhon parkir YPAC nunga boy muse tapake parkir YPAC dohot hatotuan sada dia kan nanay mangihuton acara manang parpinggon ikon jumolo di tes suhu na pinatupan ni petugas yang HKBP nang diaturhon petugas yang YPAC holan mengaturhon inganan parkir. 2. Dipatupa scan QR code. Tolu naboy masuk ke parkir holan pengendara mobil. 4. Macohot majolo tu kantin manang tu pondok tunggu YPAC. Napalimahon gomos pinangido dung 10 ulaon manang parmingguan di gereja Pitor Mulak B Jalaunang Marpungu-pungu. Napasiahon renovasi pembangunan di gereja. Mardomu naneng marujung nama tahun 2020 dohot penyelesaian progres renovasi pagar ni gerejata nangidoma asa komitmen sian hita tapasahat marhite rekening panitia renovasi di Mandiri. Napasiahon pelean bulanan tahun 2020. Mardomu naneng marujung tahun 2020 pinangido tu sude ruas naso pasahat iuran bulanana dope boima tapasahat tu bendahara ni Huryata manang tu rekening ni gereja. 10 sada selamat ulang tahun hari hatu tubuh dohot Ari Parbagason. Parhado dohot ruas ni Huryata pasaton selamat ulang tahun Ari hatu tubuh dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason ma tu sude ruas ni Huria na tubuh manang marbagas di tanggal 20 sahatu tanggal 26 Desember 2020 saitu hatama nama masu-masu molotung adong ruas ni Huryata na sotar surat dope goarna di tikting na ulang tahun ni di pabuama tu ganup situa di sektor na panang tu sekretariat aka tikting nasoni jahahon ombar tu tikting cetak sadarion dingkan ma tajaha song lima saat ni tikting di Huryata di bagasan minggu sadarion tengot bema manan nyakoni tujuloni tuhatta Diralat hami saotik warta disiala naung penuh pendaftaran reservasi ibadah tanggal 24 Desember jam 10 onom dohot 10 alu 30 gabe tatabaido parpunguata di jam 10.4 sahatu 15.30 WIB. Jadi tulu hali do adong parpungata di tanggal 24 mulai atema. Tapi gema puji-pujian
sian paduan suara Maranatha melalui virtual. My Jesus knows, He knows when I am lonely. Yes, He knows. He knows His pain. He understands. It's only heartaches. He understands and always cares. My Jesus knows just what I need. Oh, yes, He knows just what I need. He satisfies every need supplies. Yes, He knows just what I need. When other friends forget me, when skies are dark and hope seems cold, by faith I feel His songs of peace and hear Him say, "You're not alone." My Jesus knows just what I need. Oh, yes, He knows just what I need. He satisfies every need supplies. Yes, He knows just what I need. Yes, He knows just what I need. Jesus knows just what I need. Oh, yes, He knows just what I need. He satisfies every need supplies. Yes, He knows just what I need. Yes, He knows just what I need. Mari demahita sian buku de nomor 45 ayat sada dohot ayat tolu huhut ma tapasahat piliata.
Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Iba na mga ramuti ati-ati dohot pikiram muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Huriya na hinaholongan ni tuhata Jesus Kristus. Damang dainang hahaangin ng pinaribot. Namarparsaurat di bagas joroon. Lausongonima damang dainang hahaangin ng pinaribot. Na madohoti parmingguanon. Dito nga tonga ni bagas tabi. Pahasaton nami ma tuhamu sa luhut na. Hata horas dohot tabi. Horas marihita sa luhut na. Tangihok kamu mahata ni debata. Turpuk jamita di minggu Advent na paupatonon. Imana tersurat di 2 Samuel bidupitu ayat 1 ayat 10. 2 Samuel bidupitu ayat 1 10. Sonomma didok disim. Dungi ujuhudul rajai sahali di bagasa jabuna jala nang marhasonangan rohana di bait Jahoba maradupun nasa musuna humaliyang. Jadi Roma hatani rajai madok panurirang natan uai dama maringan di bagasa jabu nasian hawares do ia au. Ia poti ni debata maringana do di tonga-tonga ni ribe-ribe. Dungi ni nasinatam mamadok rajai. Atong laho maho. Nasa nasinakap ni roham di bagasan patupa mai. Ay Jahoba do dongamu. Alay borgin na mahata ni Jahoba tu sinatan madok songonon. Lao maho. Hatahom matu na posokku si Daud. Songonod do hata ni Jahoba. Tung tarbaik koma paulihod diau sada bagas bayan inganakku. Adang dung maringan au di bagasat jabu. Olat niari dukubuan halak Israel. Nakok sian Misir. Rasi rasa sadarion. Toktong doau mardaladalan. Maringanan di bagasan udung-udung. Saliling au mardaladalan rap dohot sudi halak Israel. Tungdung maau madok nanggo sadahata tu sahalak sian akamarga ni Israel akan nahudokon nian marmahan bangsokku Israel songonon boasa so di pauli hamu di au sada joro sian hawares ope songonomma dohonommu tu naposokku si Daud. Boti hata ni Jahoba sebaut nunga au mabuato sian parmahanan sian na mga dua kabiru-biru asabakit to gabi iduk gumonggom bangsoko Israel say hudongani ho na saylaon manang dopak dia ho mga laka jalanunga husiapon sudia kamusum marado poko jala hubain guarmu marbarita situtu songon guar ni halak nabulun akan aditanoon akup ni nunga hubasa-basahon sada inganan tu bangsoku Israel jalanunga hulopokon ibana asa maringanan ibana disi asa unang be tarhutiksa jala unang be didak dati ka anak ni hageduhon manosak-mosak ibana songon uju di mulana jala olat ni ari duku pabakit aka panguhum
pareta bangsoku Israel. Audo mangaleon hasonangan tuho, maradukpo sudi musum. Aku ni marbaga-baga mo si Jehovah tuho. Pabua pahoton ni Jehovah pinoparmu sogot. Iadung jupang tikim mate, marpunguho tua kaopum. Patidango kumapinoparmu di pudim. Naruar sian butuham. Tuibana ma pahotoku harajaon. Iko di bana pauli sada bagas di guarhu. Jala au pahoton habangsa ni harajaon na. Rodi saleleng-leleng na. Au gabe amana. Jala ibana gabe anakku. Molotung mabay dosa ibana. Licing-licing ni jolma pakioku mga licingi ibana. Alay dang ucatokku sian ibana anggo asin ni rohaku. Songon nahu ucati sian si Saul. Naung hupayijur di jolomi. Alay kon hotdo anggo pinoparmi. Dohot harajaomu rodi saleleng-leleng na di jolom. Habang sape ikon hotdo rodi saleleng ni leleng na. Habang sape ikon hotdo rodi saleleng ni leleng na. Ido sahat ni turpuki. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus tuhata. Dihamu kadamang dahi ng hahaanggi ng pinaribot pe. Boy dohonota daksude nauli jala na denggan na dirohatai. Na boy tulus manang saut. Jala pakta doi dingoluta. Daksay sude nauli na denggan na dirohata. Mangihuton pikirata. Boy terjadi di tonga-tonga ni ngulutabe. Alay siani porsea dohita hamu kamanginang. Adong doa kasakap nauli disakapi di bata. Taringo tu sakap nauli dohot nadenggan. Na itapikiri. Ala dao adul dumenggad do. Sakap ni di bata. Di tonga-tonga ni nguluta. Nanay si ulauta. Nanay si radotata. Sianomma hamuak kadongan na hinaholongan. Pos marohaku. Pos marohamuna. Pos marohata hita saluhut na pungon. Hobar tutiki na lehet. Ulido sugut patupaon ni dibata. Dang di obas taon na lehet na uli na dinggan na itapi kiri. Alay mungkin. Marasugot tu anak kota. Haduan tu pinoparta. Bahkan tahe saha tu saliling ni liling na sugot. Hamu manginang na hinaholongan na marsaur di bagasan Kristus. Hudok dakid di patujoloy. Ternyata daksude nauli na dinggan na itapikiri tulus di tonga-tonga ni nguluta siani dohonot tama adung dope naumuli sakap ni debata si patu paota si ulaota di tonga-tonga ni nguluta sadarion nang tutiki na naingro itu sadagobaran na nang idaw tahamu manginang namarsaur di tikyo di bagas zoroon nangakadamang dainang namarsaur madohoti ibadaon dito nga ni bagas tabi didok dung sahat si Daud tu harajaon nai dung sahat ibana tu puncak kecayaan sian napaetian gabetonggi didok di jami taon sian parmahadur biya ibana dipabakit di bata gabe parmahan partogi di bangsona jala songon sahalak raja na pinabakit ni di bata gabe mian maringan tinggal ibana di inganan harajaon nahi tentu sangat berbeda doyatong kehidupan ni ibana songon sahalak raja
na tinggal di istana asasian situasi kehidupan masa lalu na tinggal di adaran manang di ladang songon parmahan. Tahurian itu hatta na paduahon na tauji marnida sian kehidupan na berbeda uju parmahan dorbia ibana gabe parmahan di bangsoi manang tado gabe partogi adong do perubahan kehidupan na sangat berbeda dialami ibana. Adong do perubahan na duminggan na nialaman ni ibana di ngoluna nang di bangsona pe. Asa sian jamitawon pengalaman ni si Daud na naik i Daud tahamuak kadongan parjolo adong pengakuan di ibana bahwa apa yang dia alami aha najina lo di ibanai tukolan asin rohani di batas sabning alani idi jamita o didok dungi uju hudul rajai sahali di bagasa jabuna jalanaung marhasonangan rohana di bait Jahoba maradok pun nasa musuna humaliang jadi Roma hatani rajai madok tu panurirang natan ua ida mak maringana di bagasa jabuna sian hau ares do iya ahu maringanan di bagasan bagas manang jabu na sian hau ares do iya ahu hau ares ima na dipake di zaman ni manang dohonom ma sada bahan bangunan na macai uli jala argasi tutu doi di zaman ni asa didok ibana di sima au maringan di sido ia au tinggal sian pabainan ni debata di pardalanan ni ngoluna saha tu nagabe ojak ibana gabe raja sai dirimangi ibana kapabahenan ni debata dungi manaili ma ibana dinahumaliang na jalasian painailina pamereng na di ida saluhut na gabe tubu rohasian hapur siaun na tutu marnida ima potipar padanan na nidokna di son peak di atas di peak di ribe-ribe nin narupane asa marsakap ibana hobar tu pangiduan na tu panurirang natan laho paulihon bagas joro di debata asa paucaton na poti parpadanani tu bagas joroi sakap na uli sakap na dinggat doi hamuak kadongan jala tahalasod do mulu adong naksiat tonga-tonga ni ruas ni huria naulu pauliulihon bagas joro ni debata jala tatangiak do haulion ni bagas joro na tainganion ala mulu uli taida totu gok dolas ni rohata rasa puas rupane borhat doh mulak sia joroon totu balgama jalagokma las ni roha nah muak kadongan na hinaholongan didok sakap ni rohanai di pasahat tu padungrirang ni debata jala dinggado direspon sinatan padohan manang pangiduan ni si Daud nanaing paulihon bagas joroi asa buanon na poti parpadanani tu bagas joroi nah mu kadongan buasa pulai kolao pikiran ni ibana sahat tu si totudang tarsirang isian pemahaman ala dirajumi bahwa bagas joroi di si maringan poti parpadanani songon tanda manang simbol kehadiran ni debata namian di bagas joroi nah hamut kadongan na hinaholongan uli jala denggado disambut sinatan rencana Daud na naing paulihon bagas joro di debata alai diborngin na uju tarpodo mi bana ro debata marhite nipi didok
rode bata marsuara paingoton asa unak polajo unang hamu kadongan na hinaholongan ra tauji tabuan sabalik tu pengalamatan na marhuria boy do di rohata madok asa setong na nauli do di rohaku pikirakin na ding gado idu asa hupasahat. Nah ketika teman-teman manang akadongan rupani tumangihon meresponi na taduk na dinggan na dirohat tanakin mungkin olo do berbeda jawabanna sambutanna tu pikirate madok na dinggan do inian alai rohaku unang majoi hira om majonian kan boy dui sipata. Nah pengalaman Daud di jami tahun ketika Nathan madok tu ibana dang dung rode bata marhite nipi madok tu ibana daong ikon natubus yan ibana do sogot lau paulihoni dangga be brontak ibana daong dangga be kecewa ibana daong sian pengalaman ni nanay idauta sakap nauli do sakap ni di bata si pasauton ni akan apasona. Jadi di jami tahun diajari dohita boha hita haradiok tatu mangihon dohot mangulahon natatangihoni. Asa songon si Daud parhitian di debata pasauton sakap haluaon tu pertibion ay marhite poparan ni si Daud hasa saut ni napinarbagan ni debata ima hataiga bedaging di bagasan Kristus. Nah, amu kadongan di perbaga di bata diduk di jami tahun. Pasu-pasuon di debata si Daud sahat ro di pinoparna sogot. Jalan marhite si Daud sahat tu pinoparnai gabetaruli haluaon saluhut bangso. Nah, sia jami tahun piboy do hita rupani dapotan sada persiajaran nama sayar ga tutu di pabaki debata si Daud gabe partogi di tonga-tonga ni bangso ni debata alai di ujung nanang sian mulanai sahatu ujung nanang di padan nai baru hasasaut ni bagai-bagai terbuka tu sadok pertibi. Nah asal laus do hita hamuak kadongan marsaulihon baga-baga ni debata tu si Daud sahat pidoparna sahat rodi hasasaut di bagai-bagai di bagasan Kristus taruli doau taruli donak kamu disi alanido ubaina sadarion tatomu-tomu haroroni tuhata napadua halihoni. Nah jadi dohok dohita marsaulihon baga-baga ni debata marhite haroroni tuhata Tuhan Yesus Kristus. Nah hurian itu hatta dihamua manginang nahinaholongan namar parsauran di bagasan Tuhan Yesus Kristus tuhata. Molotahida siap turpuk jami taon adong do manang napiga-piga mutihan amat cayarga si hangoluhonota amang inang di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluta marhite jami taon naparjolo sahali mulota pamanat ibana nakin dung dilehon di batasa da baga-baga tu Daud sahat tu pinoparna sogot jala marhite ibana pinoparna hasasaut ni baga-baga di bagasan Kristus Yesus totu na parjulo sahali rikot maadong dihita panadaon dohot pengakuan na takas taringo tu na marhuaso do debata ubotoardo debata taringo tu ngoluta ubotoardo debata taringo tu pikirata asa molopeta pikiri na denggan akan nauli totu songon pengalaman ni si Daud adong do penalubi dumenggan
Nanaing si ulaon na, si patupaon na, marhite, panuturion ni debata. Ala didok bain na. Mula didok rupani, adong narikot, adong do pinalubi rumikot. Adong nadinggan, adong do pinalubi tumenggan. Nah, jadi sudi halak di pardalanan ning uluna, say di patujolo do, narumikot siyan narikot. Nadumenggan siyan nadinggan. Sudah itu dinggan alai siyan nadinggan ni saya dong dona. Songon nidok dia kait dekan maribu bitangi di langit alai saya dong doi sada siyan beribu bintang na digijangi na berbeda sinodang na ninna. Ade. Nah jadi ima didok dison na parjolo diajari hita diajari au dohot tamu taringo tu panadaon dohot pengakuan na takas taringo tu huaso ni debata bahwa ubotoando debata dia nadenggan si pasauton na di tonga-tonga ni guluta alani tadokma uju mangula si ulau kita uju martangiak kita say pasaut ma lomo niroham mololomo nirohat tadokan ba berbeda-beda dolo monirohata baik dalam satu komunitas baik dalam satu gereja satu perkumpulan alai patron nanai pangido otta di saluhut nai sai saut ma lo monirohani debata di tonga-tonga ni goluta di tonga-tonga ni huriata amin imana parjulu napaduahon didok dung adong pengakuan dohot panadaun natakas uzima dia dolomo di rohani di bata. Nah, tahu jima dia do lomo ni rohani di bata. Dia do lomo ni rohani di bata. Nah, hamu kadongan na hinaholongan na marsaur di bagasan Kristus akadamang dohot dainang. Dung tauji dia lo moni rohani debata nanay si ulauta di tonga-tonga ni nguluta tau mahita patupahon na dumenggan na hinalomohon ni rohani debata dada na hinalomohon ni rohata na akup ni hurian itu hata dungadong panadayon doho pengakuan na takas taringo tu pabainan ni debata gabi tahu mahita tong parroha mauliate hiadu hubigina tua-tua madok sokono na manginang moloso tahu sada halak madok mauliate di tonga-tonga ni ngoluna ngatung luar biasa binin narupani moloso olo sada halak madok mauliate tu debata di tonga-tonga ni ngoluna dang binoto bi hajol mau nininna di dok mamuse harumanuk adorakso dibodut aik naneng inumon na jolo ditaili dok pak gejang dipakut ditaili baru pe asa diminum nin narupani nah jadi songon halak naung badai dengan basa ni debata didok nakrin ikut tahu dui mamilang-milangi akapabainan ni debata sianima ibana tahu maroha mauliate nah hamu kadongan na hinaholongan na marsaur di bagasan Kristus Yesus bohado hida te maroha mauliate di situasi na serba terbatas nuaing na berbeda siya tahun-tahun na kena salpu mulo tahun na salpu suhasiatan bagas joroon alain waeng binain ni pandemi on semua serba terbatas bohado hita patupahon las ni roha di tonga-tonga ni nguluta lam tabba muse patupahon las ni roha ni dongata lam tabba muse patupahon las ni roha ni debata nah hamu kadongan bulak do tupadohan sakap na dingga do pabain ni debata di tonga-tonga ni akan apursia ikonido hatinda konota molope serba terbatas si tanuaing menyambut Natal
serba terbatas jaga jarak. Nang ditongani bagas tabi alahami walami hami di sabulanon. Semua jaga jarak kami naopak di jabu. Nah jadi ngabui tabayak kubdi masing-masing do hita menghadapi situasi pandemi on. Alain dan yang dohonon nadinggad do sakap nih debata di tonga-tonga nih ngulut tabi. Alanido ikon kembali kepada Tuhan. Ikon mulak tu debata. Langsungonido nang diaka nanaing si paujungot tadi bagasan tahunon. Contoh programnya kamatero inat tadi jabu. Ya misalnya kan adong desi adong dia ka program tanggal nasok kita ikut tasokonon manang tanggal nasok nang adong junia butuh tasokonon atau mungkin yang lain. Nah jadi boidoi mungkin tertunda. Boidoi mungkin gabe bergeser sian konsep awal. Alaidang gabe mengurangi lasni roha di hita. Nah itu honon kembali tu padohan sakap nadingkan do sakap di debata di tonga-tonga ni ngulut tabi. Amin. Idu atong sakap nadingkan do sakap di debata di tonga-tonga ni nguluta be. Nah hamuak kadongan na hinahulongan na marsaur di bagasan Kristus Yesus dipatuduhon do nang marhite jami taon bahwa Allah itu tidak bisa dibatasi ruang. Dang boy dibatasi partikian. Molope adong pemahaman nakin kehadiran ni poti parpadana di bagas soro, hajong-jongan di bagas soro sebagai simbol di dok bahwa ketika itu ada bahwa di sana ada Allah bersemayam. Nah firman ini juga ya mengalihon persiajaran na argatu hita bahwasanya ya Allah itu bukan hanya ada di tempat ini. Allah itu bisa hadir di mana-mana. Dang bui taikat hadirion itu hatai tidak. Nah alani siani neng dohonon na tuau nang tuhamu saluhutna. Mari kita bertanya, apakah Tuhan sudah hadir di hati saya, sudah hadir di hati kita saat ini? Inamanuaing. Laus ido dohonon nang tua kadamang dainang nama dohoti parmingguono ditongan di bagas tabi tutu berbeda doon sian akamasa lalu nata adupi ikut ditongan di bagas tahamu madohoti parmingguonon alai ngot tamu mamanginang na mengikuti parmingguonon yang ditongan di bagas ta bahwa di rumah kita juga saat ini Allah hadir ai didok. Di dia 27 halak marpungu di bagasan guarhu di sido aurap do nasida. Naladi hurian itu hatta namar saur di bagasan Yesus akadamang dohot dainang naparpudi sian zamitaon naparpudi sian zamitaon sada nagabe Sirenuk konota kembali kepada pertanyaan tadi, apakah pintu hati saya sudah terbuka atau setengah terbuka atau masih tertutup menyambut kehadiran Tuhan Sang Juru Selamat itu? Maranatha roh Tuhan, amin saitibu maro. Taukak mapitu ni rohata manomu-nomu haroroni di bata di bagasan Kristus napa dua halihoni huhut menyambut Natal anggiat di bagasan goklas ni roha dohok dame hita songon nanidok ni topik minggu harajaun na hotdo rodi saliling dililing na berbeda sian harajau portibion berbeda sian las ni roha na di portibion anggo harajau ni di bata dohot las ni roha na naing patu paun di bata di bagasan Kristus dinaroi bana padua halihon manoktong doi rodi salelengna. Tuhan memberkati, amin martang yang mahita. Mau lihat di hole di bata nungahutangi hok kami baritam barita nauli marhite jamita di minggu Advent napau patonon. Tuhan diajari hodo hami laho patu pahon na duminggan hobar tulomo ni roham di tonga-tonga ni ngulu nami jala diajari hodo kami adorang sohu ulah kami
aka ulaon na pinasahatmu, aka ulaon na maragam, sihobasan nami, riko situtudo hape Tuhan, jumulo kami merenung, jumulo kami manukun Tuho, dia natama si ulaon nami, asa tutu lomoniroham manasaut, di bagasan ngulu nami, ay sakap dading gadosakka mo, tu naposom si Daud, dung di pabakit to iba nagabi raja, jala diwariho kodo Tuhan, marahite Daud, sian pinoparna sogot, bakit raja hadameon, jala dipatulus sodoi Tuhan, dinaro Kristus tu portibion, hatai gabi daging, jala laos di paingot to, hatai maringan di tonga-tonga nami, atong o Tuhan, pasu-pasu mahami na pungon, pasu-pasu ng ruas ni Huriam, na madohoti ibadah mingguon sadaryon. Tuhan hutangi ako kami, nasugot hudapot tami barita. Ima ianak kon ni inang nami si tua Dr. Wati si Topul Boru Samosir, ima keluarga saha lubang gaul, Dr. Fanda dohot ianak kon nasida Rahel dohot Rifka, dia bason ale tu bata tongon dalam perawatan di rumah sakit Sutoyo. Allah dinyatakan nasida Tuhan positif COVID. Asiroham Tuhan marwaso doho marhite dokter nama nangani nasida palua manasida Tuhan sian sahid pangagoi tumibu manasida Tuhan hipas asabuy nasida dirawat di tongan ibagas nasida pemulihan ima gomos ni tangiang nami tuho aliamang margugo manasida margugo ng dokter lasongonima naposomi lehonomu semangat asa unang madile molo pero parsahiton si songoni tu pinoparna sian ruas ni Huria maliamang na marujung ngolu jala sadarion tu udian apuli marohani keluarga natina dikonna unang loas madile nasida alay tugu-tugu manasida iring-iring toktong asa marpangusadian holan tuho betak tunga dong ali Tuhan akaruas ni Huriam na suapala tak kasuboto hami na di bagasan parsahiton di bagasan arsak di bagasan sadarion rohami pasahaton nasida tujulo maliamang asa dohot ma pahisar daging ng tod di nasida jalapuli marohana sida na marsaki Tuhan o pasahat kami mangulo nami tuho sadarion jalasesa madusa nami mangasahon Tuhan Yesus martangia kami tuho amin. Tapuji matuhat tamarhita na maredde hita sian buku ede nomor 44 hut laus pasahat pilihan.
batangiakom mapiliata, ali di bata ama namin na di banwa gijang, kodo harorone saluhut silehon-lehon nadengkan, dohot nasau di basa namau diutus, hupasahat tami masian nanilium itu kami, pilihan nami tuho, sajalo may gabi uap na husus di colom, pasu may jalaramoti, asa huparhasaya kami pilihanon, pati bulhon haraja umu, itonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite todim asalam hutadda hami. Gudang ni silehon-lehom itu hami. Asalam gir-gir hami madok boliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni lehon mi todiru di pamataku osadohot guguki rodi saluhut artaku upasahat ituho nasohut satu Alia manamina di banua gijang sai pinaran badia magwarmu. Sai rumah haraja umu. Sai saut malomo ni roham. Di banua tungaon songon na di banua gijang. Lema tu hami sadari okang ulua siapa hari. Se sama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami tu gihon tu panghujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaur homadamena tutodim. Huriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus nungasipul ibadah permingguan bahasa Batak di Manuguton sian tonga-tonga ni hami parhalado ni huriata pasahaton tu hamu saluhut na amang inang selamat minggu Advent na paupatonon dohonon nami mahata horas madihita saluhut na horas mauliade. My Jesus knows, He knows when I am lonely. Yes, He knows. He knows His pain. He understands. It's only heartaches. He understands and always cares. My Jesus knows just what I need. Oh yes, He knows. Just what I need. He satisfies every need supplies. Yes, He knows just what I need. Without a friend, forget me.
He knows just what I need. He satisfies every need supplies. Yes, He knows just what I need. Yes, He knows just what I need. Jesus knows just what I need. Oh, yes, He knows just what I need. He satisfies every need supplies. Yes, He knows just what